paling beda kita di sini, paling ibu-ibu yang kita beda ini bedennya. Sekarang kan sudah beda, agak beda panjang bedennya. Kita berbaris, bikin rumah, ada pembuatan bedanya, ada beda. Yang kemarin-kemarin kan bedanya di bawah saja toh. Rumah kedua kami sukarela dia pakai lahan untuk kita bisa tanam ibu-ibu di sini biar kita kelompoknya biar utuh terus. Baru mau rencana ini arisan kita baru mau rencana biar kita arisan ibu-ibu di sini. Kelompok kami baru mau rencana. Bisa ada pemasaran, bisa ada yang datang beli dengan di sini lahan, pemasaran di pasar. Bisa ada satu balai-balai, kita punya apa ini ide biar dapat satu balai-balai di pasar satu sana nanti. Biar kita ibu-ibu ini yang satu ini bisa kelola sayur di pasar. Tapi menyangkut ini dana, sudah bilang ambil balai-balai, saya bayar uang mukanya 500. Itu sudah kendalanya kami ibu-ibu. Maunya satu balai-balai ini biar kita dapat. Anak Kalang, itu tujuan kami di sini. Ibu-ibu di sini ini biar semangat terus toh. Laku hasil kerjanya apa, hasil kita di sini bisa apa pasaran terus di pasar. Nanti ini bisa orang yang Sumba Barat jangan ke sini lagi, yang orang Loli. Itu saja tujuannya kami di sini.